Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa akrim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubbadik أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد. Allahumma salli wa sallim wa barik. صلى الله عليه وسلم. زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، كرما وتعظيما ورفعة ومهابة وذرا وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجلي، ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي Radhiyallahu anhu. الحسن ثم الحسين وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Bang, ini ada apa nih pagi-pagi udah rame di tempat Bang? Kalau mau datang jangan begitu, Bang, caranya. Bang, burung dare di atas papan, anaknya nyemplung di dalam kolam. Siapa saudara di depan kalau datang kemari tolong jangan salah. Waduh, Bang. Maafin saya, Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Nopal dong orang tua sama rombongannya kagak ngenakin di hati Abang. Saudara-saudari cangtingnya babes semuanya. Ya. Awal kata saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu dong, Bang. Itu tandanya kita orang Islam. Betul. Orang beragama. Betul. Bang, kapal belayar ke negeri Cina, kena ombak goyang kapalnya. Ini rombongan dari mana mau kemana? Datang ke sini apa maksud dan tujuannya? Waduh, Bang Nopaldo. Kita baru aja sampai, kita udah tanya ya maksud tujuannya mau ngapain. Sebelumnya tar dulu, Bang. Ya, gimana? Makan sekuteng di pasar Jumat. Hampir dulu ke Keramat Jati. Masuk, Bang. Saya udah cakep, Bang, emang. Bang, saya ulangi lagi, makan sekuteng di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Iya, betul. Saya datang bersama rombongan Bang Nopaldo dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Wah, yo lo. Gimana lo? Terima sih. Belum pernah kopi gua nih. Masa terima gampang, lu kemarin tuh mau ngapain? Jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuan Bang Aldo, Bang Nopaldo, sama Ruta Romo datang kemari. Ya, gua pengen tahu, kalau nggak ada kepentingan lu mendingan balik. Gua sama balik-balik aja. Eh, kalau Bang Nopaldo balik di pelaminan pelapang sih mau bayar ya. Abang lo mau bayar. Oh, dia yang bayar gondrong. Yang bayar yang bayar. Dia kasbon lu mulu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Cakep. Kalau bukan lantaran Pak Nop Ringka yang cakep di dalam, gak bakal Bang Nopaldo yang udah ganteng gua mau kemari. Mana lu? Apa? Datang ngelantar perempuan katanya. Lantaran perempuan. Lantaran Perempuan. perempuan. Perempuan yang namanya perempuan juragan gua punya orang tua. Nama orang tuanya siapa? Pantesan. Lan bener. Lu nggak selama tanya terus ke sini. Nah, itu Takut ke sini lu tadi. Ya, lo telat. Telat. Udah ditabuk kalau nangkis. Gua lah bukan ditelat baru nangkis. Ah. Lu biasa begini. Begitu. Lu pengen lembek sama gue. Sarapan pagi. Sarapan belum, apa belum, ngopi belum, ditabuk. Kan kan lu begitu biasanya. Kadang lu. Kenapa ini hari beda lu? Eh, tanyain juragan orang tuanya siapa namanya? Bang Nopaldo izin. Bang Aldo datang kemarin lantaran Pok Nopringka. Anaknya siapa, Bang, kira-kira, Bang? Buset, Bang, Abang mau kawin suaranya pelan banget. Tenang aja, tenang. Santai. Siapa, Bang? Bapak almarhum Bapak Tatang. Almarhum Bapak Tatang, bener gak di bar tempatnya? Bener, Bu. Tuh bener ya udah emang. Ini juragannya. Iya kan? Udah ganteng gagah. Iya. Suaranya kayak burung prit. Eh, grogi, tenang aja. Belum makan juragan? Tenang. Aja, ini grogi, Bang, katanya, Bang. Nanyain, bener, Bang? Bener, Bang. Ngapain lagi kita masuk, ayo, Bang. Apaan lu bilang? Apaan lagi? Apa aja masuk dulu. Bentar dulu. Masuk-masuk aja. Bang, jepret. Sekali lagi dapat piring. Jadi, Hah? Sekali lagi dapat piring. Nah. Wah, ayo. Jadi juragan lu kemarin lantaran perempuan. Lantaran perempuan yang di dalam. Bilangin sama dia ya. Apaan? Bang, kuda putih dari Belanda. Larinya cepet, susah ditangkap. Wede. Perempuan kan di mana-mana ada. Lu nyari kemari emang di kampung lu semua nggak ada yang cakep. Wah, elah. Bang, lu gimana nih? Bang, kalau kata Bang Aldo tadi barusan bisikin saya. Nah, gimana? Burung nuri jangan ditangkap. Nah. Kalau ditangkap ntar dia mati. Mati. Bang, di kampungannya bukan gak ada yang cakep, tapi lantaran Pono Pringka udah nyangkut di hati. Nah. Iya lo. Berarti tahu nih. Di rumahnya pada expired kali lu ya. Iya. Awet saya. Jadi juragan lu bekeras mau nikahin anak juragan. Oh, keras. Pantang pulang sebelum mundur. Terbalik, Bang. Terbalik. Masalah nikah mah masalah gampang. Lantas? Cuman lu perlu tahu. Apa lagi? Pernikahan bukan mainan. Kalau bisa cuma sekali buat selamanya. Wede. Banget. Hati gua apa tuh? Novrinka di dalam belum berkenan kalau belum penuhi dulu persyaratannya. Bang. Gampang dapetin anak sini. Oh, nggak gampang. Iya. Eh, jadi Abang pengen tahu syaratnya. Iya. Abang pengen minta syaratnya. Bang, Metro Mini keneknya Ustin. Ya. Panas-panas kudu dia jalanin. Maksud lu? Abang minta apa tolong sebutin. Minta Monas bakal dibawain. Gimana lu? Bang, kuat potongnya. Kuat yakin, Bang. Gua yakin. katanya lu anak perempuan. Juragan gua tuh nggak gila harta. Nggak gila harta. Yang dia pinta cuma satu. Apaan? Nonton lenong di sumur batu. Mainnya di hari Sabtu. Lu? Kalau emang tuh pengantin mau dianggap mantu, lo bongkar nih gua punya palang pintu. Nggak mana Bang Aldo katanya nih. Kalau pengen dapat perempuan sini katanya kudu bisa silat nih. Nah iya. Sebagai apa? Ntar biar kita botakin, Bang. Tenang aja. Bang, Gimana? jadi lantaran perempuan kudu bisa silat, Silat, kudu bisa berkelahi. kelahi. Bukan lantaran jadi jago jadi preman, Bang, tapi lantaran kesatrianya anak Betawi. Iya. Jadi begitu, Bang. Sanggup. Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta, biar dia yang gigitin. Kalau emang lu pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Ayo lo. Oh jadi gitu. Oh, jadi begitu. Tunjukin. Kondes, gondrong desa. Urusan lu gerak-gerakan mulut, teriak-teriakan. Emang lu siapa yang juragan lu? Apa kurang bayaran? Kenapa lo? Bang, lu dengerin gua, bang kecil lengkap gua udah ngesawit nangkap bandang sepikulan. Gua lengkap anak Betawi kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Wih, coba gua pengen tahu. Jangan bukan gondrong doang. Oh, iya, elah. Ya, emang lu nggak tahu siapa gua. Gue emang siapa? GGS, artis GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Siapaan lu? Ganteng-ganteng setan gua tahu nanya. Bang, Ya. Dari mana? Yang gerakin siapa? Oh gitu. Punya siapa? Semua ini punya Allah. Wih. Ya Allah. Taruh kantong sama jirokku. Cukup. Maaf juragan. Lama mau sebentar balance sama. Begitu doang, Bang, jagoan lu. Lu bisa. Bang, lurus bukan sembarang lurus. Iya. Jalan lurus ke kampung Setu. Ini jurus bukan sembarang jurus buat ngebongkar lu punya palang pintu. Maju lu, tadi gua ngomong lu. Paling enak lu. Kasih tahu. Kasih tempe. Ayo. Bang, kalau abang pengen tahu dulu rawa tempatnya angker, Iya. sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jauh arah itu kan masih kena cacingan. Ya, caki. Bukan Musik. Begitu doang lu. Kalau baik nonton YouTube-nya. Gua nonton YouTube apaan? Gua promosi mulu biar jangan lupa letang subscribe gue deh. Mana nih jagoannya? Lu. Maju lu. Lu lagi. Maju. Mana lu? Kasih masuk. Kasih masuk juragan gue. Bang, dari saya balik juga. Piring tiga kali. Piring lah. Jangan takut. Sarapan belum, kopi belum, rokok belum. Tabokin lu lu. Ya, gua lagi enak bengong lo gamparin. Ya kan? Gimana lu? Terbalik lu. Ya gue udah kagak mau balik. Lu Gimana? jadi nantangin gua. Nantangin mesti keras. Gitu jadinya. Ya bagaimana jadi begitu jadi. Siapa yang nyuruh datang kemari? Yang nyuruh gue datang kemari siapa? Betul, Bang Nopaldo. Bang Nopal udah datang kemari. Dia yang nyuruh kemari. Iya. Dia nyuruh kemari. Lu mendingan lu maju semua nih, gua injak-injak sekarang. Wah, lu galak banget. Injek-injek lah emang lu tukang ngurut bukan? Injek-injek aja lu. Bukan tukang urut doang yang bisa nginjak, gua juga bisa. Lu bisa nginjek. Iya. Ini hari kagak gua kasih nginjek. Oh begitu. Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Iya. Biar kata di mari Bang Aldo nggak ilmunya nggak seberapa, tapi di mari ucus nunggu kerja mambak mauran. Gimana lo? Jadi lo tetap mau nantangin gua? Gua nantangin. Lo tahu siapa gua? Emang lu siapa? Lo tanya nih orang segini banyak kenal gua nggak? Ya, gua kagak kenal, kagak kenal lu siapa. Salah gua. Nggak ada yang Gimana? belain di mari. Nggak ada yang belain lu di mari. Jauh-jauh dateng dari Jakarta. Emang ini Bang Aldo Jakarta jauh-jauh? Waduh. Jadi Tenang semua aja, Bang belum Aldo. pada kenal ya? Belum pada kenal. Lu siapa? Itu saya kenalin. Siapa lu namanya? Bang, naik kereta ke Manggarai. Wih. Dari Manggarai ke Cikini. Waduh. Lo kenalin nama gue Rio Sodrai. Orang paling tampan di kampung sini. Gimana? Paling tampan. Nah, iya. Bapak lu tukang obat. Bagaimana paling tampan katanya Bang? Lo ngomong suka hati gue mah. Ada. Nantang dolek makan sekutang. Iya. Kecil mas kita pergi nih. Iya. Lu jelek, gue ganteng. Nih, lu kenalin Jamie Thomas namanya. Perasaan nama lo Amir. Apa aja lah, nama gue Jeremy. Nama gue Amir. Ayo. Pasti lo nggak mau balik. Amir Tulen anak kerincing pakai baju sering dikancing. Ya. Ini hari lu jangan bikin pala gua pusing. Maju sampai batang leher lu gua kejahit. Gua potong, entar gua kasih empanan kucing. Lo kata gua tulang. Eh, gimana? Bang, kalau kata Niki Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Wih. Ada cerita pasti ada peranan. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Gue banting, gue bebasin lo dalam comberan. Nah, lu jawara kalau ngadu pada cepet-cepet banget, heran gue. Lu juga. Segalanya mah duit lu. Eh, kita doain yang nyawer mudah-mudahan Aduh, berkah. alhamdulillah. Tambahin rezekinya. Kalau ada lemparin lagi lah. Woi. Gimana lu? Lu ngapain ngambil? Lu ngapain? Lu berantem lama. Gua brek-brekan gua mau berantem lu nyomotin, Eh, PA. berantem aja biar gue pungutin. Oh, jadi begitu. Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Cinta bego tuh. Jempol. Eh, bagaimana bacot-bacot gua, PA? Turun ke hati. Ya, Pan. Kalau ke hati sama-sama cinta, kalau ke jempol benjol, ya. Ya begitu. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Lu ketawa-tawa, PA. Eh, gua pantelan sangat jeplak. Bahasa lu kayak Bukan bahasa lu. Terserah. Empat, Bu. Iya, empat. Biarin bocah-bocah gua potongin lu. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Ya. Nih hari gak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal benjol. Diam, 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 diam. Bang, kalau tadi enak dong. Tonangan enak. Iya. Sebelum main dibacain maulid, gua berkah banget. Enak. Lo kenapa ngiringin gua ke topeng monyet? Pesan enak nanti. Gimana? Bisa Sabian. Gimana? Ayo lo. Bang Aldo. Bang Aldo mau masak? Iya. Masuk, mau masuk. Iya. Bang Aldo tabokin aja, Bang Aldo. Gua udah kenyang tabokin, lu tabokin lagi. Bukan begitu, Bang Aldo. Dari tadi Bang Aldo yang bayar pelaminan. Iya. Bang Aldo yang pengen dapetin porno Afrika. Iya. Kenapa lu yang bawel? Gimana nih Aldo kunci lu begini? Gimana? Tidak terjadi. Hei! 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 Gimana? Hei! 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 Ini Ayo tabu lu, Bu. Elah. Waduh, udah gelap. Waduh, udah gelap. Berani lu. Pengantin lu yang mana sih? Apaan? Pengantin lu yang mana? Nggak saya nih, Bang. Yang tengah. Yang tengah dong. Ayo coba. Tadi pakai jas. Bapaknya juragan saya. Babanya. Iya. Samping lagi. Kayak sapi nih. Mamanya. Oh, mamanya. Mamanya. Kalau ngeliat mamanya saya jadi pengen pantun, Bang. Apaan tuh? Bang, ini kain bukan sembarang kain. Belinya jauh dari Keramat Jati. Gue deh. Calon besang emang beda, Bang, dari yang lain. Cakep banget kayak Krisdayanti. Ya, bapak siapa tahu nih? Kayak gini saya nih katanya. Nggak salah nih besan, Bu. Ah, tahu aja biar disalat cepean tuh. Apa pantun ini saya bisa jawab pantun? Gimana? Siapa, Bang? Ini orang tua. Mama, ini siapa? Yang ini, ah, ini calon. Ponakan. Ponakan. Itu siapa, Bang? Itu siapa? Ini siapa? Kasih tahu, Bu. Siapa bapaknya? Ini yang di samping. Oh, bapaknya. Bapak? Paman. Tadi dulu, satu petik buah kelapa. Iya. Bikin batik liar kain. Cakep. Neng cantiknya seberapa ya? Tapi manis sih bukan main. Wah! Gimana tuh? Eh, dia mau. Eh, dia mau. Eh, dia mau. Mau muntah. Gue dijatuhin ke bang gue. Ayo, maju lu. Ayo, ayo, ayo. Wes, wes, wes. Ipar nih, ada ipar lu, ada ipar lu. Ada ipar. Ada ipar disiksa lu. Bang Halo, mau masuk? Potong lato-latonya. Bagaimana lo? Jatuh lo? Udah lu, laki lu udah bener, udah tukang obat. Jadi main palang pintu. Eh, buruan, mana jago-jagonya lagi? Eh, Bang, gue masih ada. Oh, jadi abang jagonya. Gue bukan jago. Gue orang ganteng. Kenapa lo urusan gua? Apaan ganteng? Ya. Najis. Eh, gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Ah. Eh, gua gelibuk ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Aduh, mak. Lipet muka lo. Mak seneng banget kali gua dicela. Eh, Bang, udah dengerin gua. Bang, jalan-jalan ke Sawangan lubang hidung ayam pancingin. Bang, kalau buat punya pacar jangan sembarangan lubang hidung lu kencingin. Emang silaturahmi bukan cuma di lebaran. Ah. Kalau perlu dengan kesadaran. Maksud lu? Menang kalah bukan jadi ukuran, mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, dan lu mau damai. Damai aja lah. Oh, mau dari tadi. Capek lu. Capek. Ah. Pas. Eh, berantem lu. Nah, bagus begitu. Lu mah nabuk-nabuk jangan kuping, PA. Kenapa nama kopi? Cek mulu. Ah, salah. Awas! Awas! Eh! Awas! Gua potong bocah. Dibersihin. Eh! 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 Ah, mana lo? Eh! Gua pegangin, PA. Beneran ya. Bunyinya. Kenapa pinggang lo? Duduk kayak bunyi. Mau ini. Sakit pinggang lo? Gua sakit lagi, PA. Ya elah, bagaimana bang? Dasar saya jawara abang udah pada rebus semua nih bang. Apa yang bang Nopal udah boleh masuk nih bang orang tuanya? Tahan dulu bang. Soal berkelahi lu emang jagonya bang. Soal berkelahi, alhamdulillah bisa bang bisa kerugi jagoan abang. Cuman masih ada satu lagi bang. Masih ada syaratnya lagi bang? Apa lagi bang? Syarat terakhir lu dengerin bang ya. Iya. Bang, peci saya warnanya hitam. Belum lama bang saya belinya. Gua nggak mau nih orang-orang sini pada pinter berantem. Gua mau denger juga nih calon pengantin bacaan ngaji apa sih kayaknya. Wah, tuh jadi abang pengen tahu nih juragan saya baca sike. Ya, iya. Paling enak gue bikin, apa lagi kalau dicobain? Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalam-semalaman suntuk bakal bakal lu jabanin. Oh, gua pengen denger. Minggu, asal abang tahu seminggu oleh bang Dikir. dalam masjid. Ngaji, Minggu dalam masjid. dikir. Kunci merbot. Ya ngaji lah, Pak ya. Tenang aja, Bang. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun innana min jam'il ikhwan natba'u hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus min 'adatil Islam li Jakarta wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana, Bang? Soal silat udah sama-sama kita lihat. Soal ngaji udah sama-sama kita dengerin. Apa lagi, Bang? Apa itu juragan sih udah boleh masuk? Ah, cukup bang. Cuman gua mau kasih pesen nih buat orang-orang sini bang. Terakhir. Apaan lagi, Bang? Bawel banget perasaan lu. Nah, lu mau dapet perempuan nggak? Ya pengen dapet. Ikutin syarat-syarat Ya dia. betul, apaan? Gue pengen dengerin. Lemas banget romane lu. Buset, gua udah ngap. Laper lu. Lah jangan ditanya, gua belum makan dari pagi. Buset. Ya apaan lagi? Bang, jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah, tinggalin kampung halaman naik delman. Ini hari kita main palang pintu kena pukul kena gampar udah biasa. Yang penting orang-orang senang, budaya Betawi kagak hilang dimakan zaman. Wah. Begitu semua. Bang Novaldo, besok-besok kalau ada saudara, keluarga yang semua nih tetangga mau nikah, panggil lagi palang pintu ganteng. Ya bukan begitu, Bang? Begitu. Mir. Baiklah, semua rombongan saya silakan masuk. Nah dulu bang, gue juga punya pesan bang buat kedua pengantin. Gimana? Kalau jalan lewat Pejaten pergi ke Mekah jangan bawa yang berat-berat. Iya. Kita doain bang buat kedua pengantin sebuah kehidupan yang bahagia dan berkah dunia akhirat. Amin. Jadi begitu bang. Iya. Saya tutup nih bang. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbang-terbang cendrawasih terbang air. Kami haturkan terima kasih.